Bayapsong, joto love story ni paithak kaisa hahaimang wngya. Kunu jorao khoroknwi kubui hamjaklainairok tongdalni jwngjal bai malailai manya, eba khe jora hamyani bagwi. Khumpui bai Baithangni love story omo haino wngkha. Borokni love story no khwnawi nini mokolni muktwi bo kwlaiwi thangnai. Hakhe norok khwnawi tongdi puilani simi paithak jora. Khumpui bai Baithang khoroknwi college life ni simi belai kheno hamjaklaio. Borok khoroknwi kaijaknani kokbo wnglai paikha. Borokni kailai panda wngnani tai talnwi se jora tongsio. Phiyaba kailai pandani swkangono omo hai wngkha, abo kebo uansuk manya. Salsa Baithangni phone o Khumpuini call phaio. Khumpui sao, "Hello Baithang." Baithang kok yachago, "Tamo kok sadi chakulung?" Khumpui sao, "Ang nono belai kheno khatango." Baithang Khumpuino kiphilmung rwo, "Ao, angbo nono belai kheno khatangwi tongmanino. Tai ang nono phungo muitu khlaiwi tamo jani bwkha lwk lwk wngo." Khumpui saphiro, "Baithang, nwng tabuk ang bai malainani phaiwi da mano?" Baithang saka, "Tamoni nwng bai malaiwi manya wngnai? Ani bwkhao bo nwng bai malainani mangno ang muchungwi tongo." Khumpui bono sao, "Do akon ang hospital o se, nwng daktino phaidi." Khumpuini o kokno khwnawi Baithang uanajagwi sao, "Tamo wngkha? Tamoni hospital o wngkha nwng?" Khumpui kiphilmung rwo, "Mungsa wngya, phungo kisa bokhorok mihimwi se hospital o phaio, nwng se dakti phaidi." Baithang tai kok sana naidorop, phiya Khumpui call cut khlai rio. Baithang uanama chawi daktino hospital o sogwikha. Hospital o Khumpui bai malainani swkang Khumpuini bupha bai malaikha. Baithang Khumpuini buphano swngkha, "Babu, Khumpui tamo wngkha?" Khumpuini bupha bono saka, "Sajla, Khumpui blood cancer manjakkha. Bono kubunni hasteni hospital o se rohornani nangnai hwnwi sajago. Doctor rok sao, tabuk bini sakao kwbangma poja tongo. Haiphano o kok nwng bono ta sadi. Khumpui tabukbo o kokrok mungsabo sai manyakho," hwnwi. Khumpuini buphani o kokno khwnawi Baithang bwkha hamya wngjakha. Bo mogwi thangkha. Bo mokolni muktwi kwlaikha. Swrapsa ulo Khumpui buphano swngo, "Babu, Baithang ang bai malainani phaiya da?" Bupha sao, "Ih, phaikha, nwng bai malainani." Khumpui buphano saphikha, "Babu, ang kisa jorani bagwi bo bai kwnwi khe kok sawi da mano?" Bupha saka, "Ao, sajwkma, ang tabukno bono ringwi naharano," hinwi. Hakhe bupha phataro phaiwi Baithangno sapaikha, "Khumpui nwng bai malainani muchungjago," hinwi. Baithang logi logino malaina dolangkha. Phiyaba bo duglamo habwinani swkang bini mokolni muktwino huwi nakha. Aboni ulo bisingo hapkha. Bo Khumpuino swngwikha, "Chakulung, bahai wngkha nini bokhorok mihimmani?" Khumpui saka, "Nwng phaikha bwla bebakno kaham wngwi thangnai." Baithang hai hwnwi saka, "Ao, ta uanadi, bebakno kaham wngwi thangnai. Phiyaba naidi, chini kailai panda tai talnwi se tongsio. Nwng nini sakno kaham khe naikoldi, mairok kaham khe chadi, chayarok ta tongdi," hinwi. Khumpui bono kiphilmung rwo, "Ao, ang hamwi thangkha hwnkhe mairok teibo kaham khe chanai, tai nini joto kokroknono ang khwnawi tongnai," hinwi. Baithang saphikha, "Akon, nwng puila hamwi bachagradi." Bo muktwi kwlai rikha, tai saka, "Mwtairok nono ani slaibo ayuk kolok khlaithung." O kokno sawi Baithang Khumpuini bokhorokno bini khurio khlaiwi naharo. Khumpui saka, "Nwng ta kapdi ani rangchak, ang daktino hamwi thangnai. Nwng puila hamjakphuruni simi ano amswk khe maya khlaio. Nwng hai maya gwnangno ang bahai khe pogwi thang mannai?" Haiphano Baithang kapmani thagwi manliya. Swrapsa ulo Khumpui kok thaisa phano sawi manliya, bo siring siring wngwi thangkha. Amono nugwi Baithang amo hai ma tongkha, Khumpui o swngcharno yakarkha. Phiyaba aphuru bo Baithang kok thaisa phano saya, muktwi kupulung khe kabwi simino tongkho. A jorao Khumpuini bupha bisingo haphaio. Bo nukphaikha bini bwsajwk Khumpui Baithangni khurio khlaiwi bokhorok rwjak tai siring siring. Tai Baithangbo arono swndarwi siring siring khe lengjak. Borokni kothoma orono paikha. The Kokborok Disclosure YouTube channel no twinai ang Andrew Debbarma. Bayapsong, hamjakmao kwbangma jwngjal tei jora hamyarok phaio. Phiyaba aboni bisingo khoroknwi hamjakmani simi kubui tongnani nango tei kwrak wngnani nango. Haiphano jora hamyani jarwi eba kwpal hamyani jarwi mungsaswk wngwi deraui thangmani abono le tei kaham khlaiwi manya. Haiphano jeba jwngjal phano phaithung, khoroknwini hamjakma kubui tei kwthar tongkha hwnkhe, o hamjakmungni phanno kebo mechenwi manya. Hakhe norok tinino o kothomano khwnawi bahai wngjakha norok abo comment khlaiwi sadi. Tai chajagwi tongkha hwnkhe norok o kothomano like tei share bo khlaiwi rwdi. Tai je ani channel o kwtal phainairok norok subscribe khlainani, bwskango ang norokni bagwi teibo kothoma video tei motivation video rokno swnamnai. Norok jotono kaham kwrwngno tongdi, hambai.